Lokthung, lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Borok dopha. Ayuk lokthung. Tiprasa. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. Thansa. Tarik jorao tini 25th February 2021, Bubagrani je thansani choba, o thansani chobaono hamjagwi Krishna Mohan Kobra parani lukurok eba Tingtang kami bo hwnjago omono, o jagani 160 family ni eba 600 approx voter Bubagrani o thansani choba hamjagwi chini je IPFT Tipra thansa bodol o bodolo hai chini takhuk bukhukrok joining rwphaikha o Tingtang kami. Bo party tongmani borok agi bo party khai tongmani. Borok CPM ni kagwi, CPM BJP ni kagwi Tipra Motha join rwphaikha. BJP ni khe bwswk voter rok tong? BJP ni prai 200 kasa kasi voter rok tong. Bwswk nukhung? Nukhung approx 30 rok. Tei jotono CPM. CPM ni khe bwswk voter? CPM ni iko approx 400 rok ta. CPM ni bisi. Tinini o joining ni bisingtwi lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Tinini o joining ni bisingtwi tabuk to sara Tripura je Bubagrani o thansani choba, o chobano hamjagwi joto sikla hindi, chini okra hindi, joto bini o thansani choba hamjagwi bini bodol, bodolo hai bono logi rwna bagwi manjagwi tongphai bai.